bananar. Þetta eru bara bestu bananar sem maður fær. Og hverjir fá að smakka? Það nú aðalega starfsmenn hérna. Já. Bara úr skólan. Og þeir hverfa eins og dögg fyrir sólu. Þetta eru það úrvalsgóði bananar. Já. Þessir eru ekki orðnir þroskaðir hérna þetta? Nei, þessir eru ekki. Þeir eru nokkuð langt í land? Jú, þeir eiga svolítið langt í land. Hvað verða þeir stóri bananarni? Þeir verða svona 10-15 cm, svona stóris. Já. Og þeir eru sem sagt skornir af plöntunum, svona skömmu áður en þeir eru tilbúin. Þeir hengir upp og láttu þroskast í svona viku og hálfa mánuð. Hvaða planta er þessi hérna sem við sjáum hérna? Þetta eru kallaður paradísafugl. Er það út á útlitinu? Já, það er væntanlega út af því. Þetta er minnir á fugl náttúrulega nefnilega eða fuglskokk. Já. Og þetta er nú tegund sem hefur rækta lítilega af hérna á Íslandi. Já. Ég held að það var nú samt að nýlega sem að síðasti ræktandi skar síðustu plönturnar. En þetta er eina af þessum plöntum sem að er kominn frjáls innflutningur á allt árið. Já. Nú svo erum við með hérna, við erum með alltaf eitthvað ávaxtatrjám hérna. Við erum með eitt sem að